Halo Sobat Mania, ini lanjutan kedua, tahap kedua ya. Ini kita lagi menyangrai, tata menyangrainya. Tuh, apinya kecil ya, jangan besar-besar apinya, nanti gosong. Kita aduk-aduk pelan-pelan saja. Biar panasnya meresap, kita tunggu sebentar, nanti diaduk lagi. Nah, nanti kalau udah panas nih ya, kita campurin gabah sama jagungnya. Nih, kita campur gabah sama jagungnya. Kita aduk-aduk biar merata panasnya. Kalau sudah dicampur gabah sama jagung, nggak perlu lama-lama ya, 5 menit maksimal, 5 menit udah panas. Nah, kita matikan apinya nanti. Coba kita cek ya, masih hangat. Aduk-aduk terus, diputar biar nggak gosong. Tuh ya, ada gabah, ada jagung, melihat merah, melihat putih, kanari seed.
Oke, kita cek lagi. Wah, sudah panas ternyata nih. Nah, kalau udah panas begini cukup. Saya matikan kompornya, apinya. Nah, semoga membantu sobat semua untuk piaraannya. Semoga burungnya sehat. Oke, terima kasih. Jangan lupa untuk subscribe dan like-nya ya.